Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Kesodet abangpi aphan Tarapung pen Dolamara an semi kecharchong pen chingkichepon nang. Cher Dharampur Semson Sing Ingti LP School pathu aklam along BJP kangdang amei kangni. Tovar krongphli alam ke aputhak pen Nagarik Suraksha Manch atum pen Diphu rongsopi along kachesong asai kedengpon. Abarim Minister karlitang Dhoniram Rongpi karli ari chikibodunsi Hongkram Sport Association atum pen thengpi aklim ke-epon. Train along kachonghudunver abangphu bangphi atum bangkre nerkep atum raikom saikhi arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Nilip MAC constituency parlopon kepaphinei ahavar pulotangte Borpung lapen Tarapung ahavar henlo. Borpung pen Tarapung ahavar along ke hako pen kosonsi rat atum kedo kethak ma pini arni anta lason thathalang. Borpung Tarapung ahavar along pen ke tovar kheno parpik ajok lapen Borpung Tarapung ahavar along pen ke si kechelang hem kapdet ajoksi komane abangphu bangphi jongsi keso tandet putangte laphan abangke pi ja-e pen selamsi charchongponsi si kechelang hem anta chevan nanglang. Pini arni anta lapuson kesung abangke chechak nangbomlang lapen labangso ahavar pini anta thangnat ta chelardun-ik thelang. Lasonsi Chiti niphai phli arni sitame Upper Tarapung Dhoniram Tokbi arong amekar Mohan Ingti asopi Pirbika Ingtipi arji dingklui pen keso cholongpon tanglo. Lapen ke Pirbika Ingtipi alangli abangke inut hemepi. Lapen ke asomar anta avelang. Sai jokje pen sibi asarpi asarbra alongsi chedodunlo. Pirbika Ingtipi abang keso ketan-o ajoksi Tarapung pen Dolamara an keso kechevanji aphan sibi pi pen charchongponsi chevan nangkoklo. Alanglitum ke kedukdet pen ajoine pensi non Pirbika Ingtipi aphan si kechelangponji aphan sibi alanglitum non kesung dokoklo. Lasi labangso kesung along ne pajokduntha lapen ke Pirbika Ingtipi aphan si kelangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum pen nangravvektha pusi Pirbika Ingtipi asarbura pen chiningripon. La non laso keso ponbom ke nangli la asarbura lapulo ma? Kalang. Oh, acha ante la bangpi ke ante lason kopulo, sarpimar lapulo ma, mate lason ukoryang pulo? Sarpimar lapuson lo, sarpimar lo sitame asomar ta avelo, achor ta ave. Oh, achor ta avelo. Mane, mane hemepi lo. Hemepi lo. Amatsi ahem pen ta, mane dodun athai ave pu kali, alok hai atum do. Puvoiphit sitame alangli kedodunji aphan aning cherengno. Dodun thekthe ajoine amatsi neli api apo along, mane chevang-ikji le. Oh, acha nangli pen kopilo pupo la non keso chelangdamji along nanglitum koi ke, kechelangdamji adim pen da ako isi abangke nanglitum la akerap kechohangji ma mate hang nangne lapu tong nanglitum kipuji ason do ma? Neli ahin pen abangke mane neli ta non son mane tongsekot pulo, tongsekot ta isi lo lapen keduk ajoine lo lasi hospital epon nangji, mobi selen le nangji ma arnam aron le chelang nangji sitame kecho ta nangkok pen. Hadak arnam along sitame dan dukhina keman kepeng kadokave kenangkokji apot tangka poisa abangke kenangsot. Ma doctor along le chelang. Mane arnam ahin le chelang. Sitame ajat a-society, adhorom atum le chelang sitame tangka ke kenangkok apotsi mane MAC lapen MLA. MLA, CM atum aphan sitame neli ahin pen abangke mane kerap mane kechohang. Oh. Lapusonsi mane ningje-ikdet lo. Oh. Account number pen ne passbook hai do ba? Do. Oh, lapen phone number ta do kade? Phone number ta do. Oh, ta, ta, choro lo. Te nangli arong abangke? Neli ke Dhonram Tokbi. Dhonram Tokbi arong. Ke la kesodet abangpi amen ke? Pirbika Ingtipi. Pirbika Ingtipi. Tarapung arong tovar kheno parpik ajoksi rat atum pen kachedengji aphan pini angsung pon nangkoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pen semi Tarapung havar arat aphan kanghon nangchinso ra labangso arong atovar prapjin pen nangselam pivek tha pusi Tarapung havar arat atum pen chiningri pon. Bom ke lake konat arong pen lo ne? Dak Dhonram Tokbi arong, nelitum ame mate nelitum angjir akleng ther asopi. Oh. Oh, cha, te keso pinang an ajo ding lo ma lo? Keso ke neke nini ave, nini ave sitame keso abang serious o man amat dak nelitum arlok along abang ke manju ta check up pini lason avarsai ave amatsi nelitum keso ni adian pu thekthe ong amatsi Chelon doide si labang lason athakthak keso kechepon ke me doide sitame nelitum bor-i nangkoklo. Oh, to. Accha, ante laso athak keso aphrang aphrang ta social media along klangpiklo, ponpiklo sitame nelitum la social media atum paklangpipo. Akerap nang la kesodet atum chohanghang sitame lason ake apor ahut nanglitum kelong thekdun longlo ma la kesodet atum ha? Ne ke nelitum thekdun longlelang, long ke long tahai pu mene sitame nelitum lason ahadak pini MAC atum mate CM atum kerapdun thedung ajoine pen masi keso kechelang avarsai melo pu ke nelitum arjulonglelang. Lasi akehai atum aphan kachiningri ke lasonlo, non ason nelitum akesung thektik along jongsi akecherap do pu asonte nelitum ansose alanglitum aphan ta choroji lapen ning aklong pen ingsamji pusi nelitum chiningrilo. Chiti niphai phli arni Sri Dharampur Semson Sing Ingti LP School pathu aklam along BJP atum pen kangdang amei kangnipon. Labangso BJP kangdang amei along aluhi aman pen MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EM Amor Sing Tisso, EM Kambra Killing, EM Lunsing Teron lapen EM, MAC lapen ke Board Chairman pen chenglok BJP along klem bangphu bangphi atum ta chetongdun. BJP kangdang amei along sami ongdung arat atum pen kachetongdun thai apot MP Horen Sing Bey pen kachoro pajirpon. Lapen kevang silang MP kilik ahut pen sami ongdung avote pensi puthot nangpahaipon thupo puta ning chethe lapen kachiningri alam MP Horen Sing Bey pen rat ameipi along lamjaipon. Suri ning nang sama karo nanglitum kadokave aphan pipa diriklo. Kevang silang MP kilik ahut pen sami Karbi Anglong angkang along pen ke 26 constituency along pen sami BJP atum angton pen masi haipon lapo. Lapen kedamtang MP kilik ahut ason mesen percentage pensi kilik sami BJP atum si chahaipon thupo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. Dokmoka pen Waisong Terang, Phuloni pen Sarhon Engti, Karbi Longri Abirta. MAC সমষ্টি আছে, 26টা সমষ্টি, MAC সমষ্টি, 26টা নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে দখল কৰে, বিজেপি দখল কৰে। গতিকে এবাৰ লোকসভা নিৰ্বাচনৰ পাৰ্চেণ্টেজটো আগতকৈ কম। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ সহজ সৰল। ইয়াত মিছা কথা বেছি ক'লে মানুহে বেয়া পায়। মিছা কথা যদি অপপ্ৰচাৰ কৰে, বেছি মিছা কথা অপপ্ৰচাৰ কৰিলে ৰাইজে ভাল পায়, বেয়া পায়। আৰু ইয়াত মনোসজা কথা ক'লে মানুহে এইবিলাক ভাল পায়। গতিকে যিবিলাকৰ বিৰোধী দল আছে, তেওঁলোকে খালি মনোসজা কথা অপপ্ৰচাৰে কৰে। মিডিয়া আপোনালোকক ফোন আহিব, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ কথা ক'ব, সেইবিলাক গোটেইখিনি সম্পূৰ্ণ অপপ্ৰচাৰ। গতিকে তেওঁলোকৰ ৰাজনীতি ষড়যন্ত্ৰ। গতিকে যি মিডিয়া দি পেলাই তেওঁলোকৰ যিটো প্ৰচাৰ কৰিব বা ভোট খুজিব, সেইটো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিচাৰ নকৰে। আপোনালোকে কওকচোন, মিডিয়াবিলাকে ভোট দিব নেকি? কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ মানুহ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকক সহজ সৰল মানুহ। ইয়াত পাহাৰত বসবাস কৰা মানুহবিলাকক, যিবিলাক স্থানীয় বসবাস কৰা মানুহবিলাকক সহজ সৰল মানুহ। বেছি অপপ্ৰচাৰ কৰিলে, সমালোচনা কৰিলে সেইটো ৰাইজে বেয়া পায়। মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কাৰ লগত হ'ব, ছাৰ? আজি তাৰিখলৈকে মই দেখা নাই। আজি তাৰিখলৈকে ছেকেণ্ড পজিশ্যনত যোৱা মই দেখা নাই। ছেকেণ্ড পজিশ্যনটো যাব, কিন্তু কম্পিটিশ্যন যে হ'ব, প্ৰতিযোগিতা যে হ'ব বুলি কৈছে, মই আজি তাৰিখলৈকে দেখা নাই। কাৰণ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে নৰেন্দ্ৰ মোদীক ভাল পায়। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ভাল পায়। কাৰণ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে বহুত উপহাৰ দিছে, ভাবিব নোৱাৰা উপহাৰ দিছে। আপোনালোকক চাওক, এদিনতে কাৰ্বি Karbi Anglong tovar krongpi keselam pangchenglo pu pen ke lamki semi pangchengplitlo. Lapen labangso lamki pini arni ta jurune pleng ne sonsi thekpon longlang. Labangso lamki aputhak pen Chiti niphai phli arni Nagarik Suraksha Manch atum pen Diphu Semson Sing Ingti Milbir athengno along semi kachesong asai dengpon. Tovar krongpi Section 5 along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Sing Tisso lapen ke asarpi karlitang Kajok Ingtipi atum amen hadak keklangdun uke manghumeme binong khangjanglo. Athe Section 5 along kedo arat atum ke alanglitum aphan ke chinine lapen theklongle pinlang pusi chethanpon. Tangte komantusi labangso alongle kenamdun olo pusi Nagarik Suraksha Manch amaiphu Mahajon Kro pen karju pedopon. Itum Assam along Governor alangliphan kapanong pensi nelitum memorandum isi thiklo, lasi laso memorandum abangke DC akehai pi alangli pensi nelitum haladak pajirikpo, lasi Governor aphan palepo, alota lahelo, lasi lalo, lapen dak alamthe abangke lapu helo, je non jitu tovar kapathebom, National Highway 29 along krongphli atovar, haladak kechokche nelitum kethekdam long ke lapu helo, haladak kedo barim, hako ko pen phusar phisar pen kedo barim atum aphan alongle along non ladak la jitu National Highway 29 along jitu krongphli kapethe along amen atum kelar lap pusi nelitum pu ingtung, je kedo barim atum itum inglong aso akhei atum ke patta chukuri tong thekthe, athe tangka maha kadure pirthe lahai akesung do-o, lasi patta kachikuri re adim atum government atum mate la kachari atum a power abang misuse kuri. Laso tovar krongphli along maki kala mate Joint Secretary Tenzing Rongpi lapen ke EM Amarsing Tisso lapen ke Mondol Tarun Rongpi atum pen bidi kanglim klemsi alanglitum amen si me chejok laplo. Lasi lapuson EM aphan ke Land and Revenue EM pen arpu pasun vek nangji puta alangli kehang pon. Laso aphuthak pen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen semi ketarlip asai dengpon vek nangji lapen adim aklong an semi adilung pen humri dam lonang, neli lapen media jongjung pen hadak an adim aklong an humri dam lonang. Jongsi neli keningje chokchedet lapen chobaidet le putangte neliphan adim aklong pen amat nengnang cheknot pusi Mahajon Kro pen sodak pen pachini pon. Tenzing Rongpi alangli kala alanglilo, lasi alanglitum power misuse kuri amat kave adim anta alanglitum mondol amen thap laplo, lapen adon arap amen thap laplo. Lasi lalo, lapen dak nelitum kipuji abangke, ladak laso ahirjume kelong ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso alangli in charge revenue longle phelang kelang abanglo, lasi alangli ahirjume pensi lahai ke keklem longlo pusi nelitum jongdam ingtung. Lasi dak angthek ke lapu helo, Amar Tisso alangli methang amen, alangli methang amen ta penang do, lapen asarpi amen, karlitang sarpi amen ta alangli do, lo banghini pen la package 5 along desi long 56 bak doji. Lasi alangli laso alongle komantusi kenamlo, athe ladak amonit atum kachini abang ave, Kajok Engtipi amen ke kachini abang ave. Hako pensi kenam pulote kachinineji alam ke lake avepinlo. Lasi haladak rat aphan lason bidi son 12 klem pen laso alongle alangtum cherailo. Lasi patta kedo adim tame la mondol atum abang belek belek abidi kang klem pen amen chethapdun tholo, amen kachelar un-e adim ke, lapen ke-un-an adim ke alanglitum amen chethap laplo. Bikhek ko la Tarun Rongpi lapen laso logot kacherapdun amondol do-olang. Lasi nelitum jasemet pet pen kipuji abangke laso atovar along keklem kechokche abangke inquiry nangji. CBI inquiry nangpo, ED inquiry nangpo, ED ka-inquiry nangji abangke lahai Tarun Rongpi atum along a passbook check lap nangpo, adon arap a passbook la hem isi a sob passbook check lap nangji ED pen. Alote dak klardakpo. Lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli Tuliram akehai, CEM akehai, nangli hai pulote dak council pen inquiry binoi, neli ta dodunpo, reporter ta dodunpo, ha package 2 pen dak 7 an langdam nang. Kechokche isi ta ave pulote neliphan dak nangkokta noi dak amat. A police tulis pora hadak tovar pen ma nangkokta noi. Lasi package 2 pen 7 an hai pulote inquiry committee binoi, nelitum dodunpo dak la klardak klangpo. Lasi lalo, lasi la-an dak inglong aso Karbi akhei aphan kilu kelom pu kengset. Kilu kelom ta kali, kengset pu apot laso kachongthui amat ale kacho-en, laso EM Amarsing Tisso labangke chokchelo, lasi la longle phelang arpu pen ke alangliphan ingthan nangpo pusi nelitum chuta ningjelo, pini ta kaningjelo. Lasi la jitu package 6 pen 5 along milai pet pen Tarun Rongpi ke long 4050 bak sose a-plot alongle alangli cherai laplo. Lasi lahai ke inquiry vek nangji pusi nelitum pini lake do. Lasi kopi pusi Amarsing Tisso aphan laso arpu pen kehek nangji, je non vangbom. Non vangbom National Highway 627, lake two lane, Amsoi Gate to Dima Hasao. Laso along ta alanglitum ladak aling hangling keklemji aphansi latum kabor-ipo, lasi laso aphrang ingthir-etji aphansi alangli laso arpu pen terek nangpo, lapen la Tarun Rongpi Mondol aphan labang ke suspension nangpo lake. La inquiry juje tik ke. Lasi laso aphansi nelitum pini kadabilo, lasi Governor aphan ta laso aphuthak ke nangli kham khedun nangji pusi nelitum la memorandum pini kipiji pusi nelitum laso ka-protest a-program abangke asai abangke kedengpon nangkoklo. Lapen lapuson kali, pini nelitum armung do-edet masi da-an kangtonlo pu kali. Armung ke latum apor lote ko-an ma kenangji la-an nelitum chingrumji, lapen konat an ma kedam nangji abangke laso akangsai longle tik ke nelitum abangke ingtontelo. Lake rat aphan ta chechaklo. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta nelitum kachiningri abangke nanglitum sitame ningje haihe nangnelo. Lapen la four lane alam ke nelitum det le kaningje kalilo, nanglitum kadokave ta chinilo, beneficiary atum ta ningjelo, kaprek kaprek social organization ta ningjelo, hamphang asong atum ta jongjong ta ningjelo. Lasi ladak pini arni ingsamri pulo tangte, ingsamri bom inquiry bi haihe pulote, CEM abang lake nelitum alangli ta kacherapdun do, Tuliram Ronghang ta pu matha nangkokpo. Athe kedamtang arni alangli isi alam ningje, Lake ladak te alamjir vangji si neli kaningjelo, 100 crores apot dak inquiry nang, lo nangpinoi writtenly, inquiry nang pusi alangli chipu. Lasi ladak ta alangli ningjenoi, inquiry po pu nangchechang oi, nelitum lo nangpipo. Lapen mo ta ningjelo kechokche avepinso amortiso, so Tenzing Rongpi, so Tarun Rongpi amondol atum kechokche avepin pulote mo ta neli ningjelo, hadak nangkok dok, lake neli rat aphan chechaklo, lapen amortiso aphan ta koikelo, Tarun aphan ta koikelo, koikelo CM aphan ta koikelo, ma ju aphan ta koikelo. Neli kechokche, neli akoi juno kevan tap. Chiti niphai phli arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Hongkram High School along Hongkram Sport Association atum pen chepatir piponsi karlitang Dhoniram Rongpi karli arni ingdeng 24 kechok amen pen thengpi aklim ke-e pon. Karlitang Dhoniram Rongpi abare minister kedobom ahut semi Karbi Anglong arat aphan penang an ke kachingthur asai semi klempi tekanglo. Lapen alangli minister anghoi along kangni bom ahut semi Karbi Anglong arat kesung ahut semi penang an ke pajok tekanglo. Sitame alangli labangso pirthe pen kachi-o tekang nangji apor nangklerok ajoksi kedamtang 1999 aningkan Phre niphai phli arni si alangli sangtet chedamjuilo. Karlitang Dhoniram Rongpi abare minister kaike semi kereng-et ason kepe doverji aphan pura aningkanvang semi Hongkram Sport Associations atum pen kaprek kaprek asai klemponsi chikimo asai dengponlo. Lapuson thakthak si aningkanvang semi nangchikimo bom vangbomsi penang ke 2024 aningkan abang ke ingdeng 24 an kechoklo. Labangso karli ingdeng 24 kechok arni semi Hongkram Sport Association atum pen chepatir piponsi Hongkram High School pathu aklam along labangso chikimo amen pen thengpi aklim ke-e asai dengpon. Labangso thengpi aklim ke-e pon along Hongkram Sport Association amaiphu Borsing Teron, dun amaiphu Borbi Ronghang lapen ke Hongkram riso ejang atum pen cherap chetudunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Labangso High School pathu aklam along nelitum kachetong nangkok alamthe lapu henlo. Je ilitum Karbi Anglong along ex minister Dhoniram Rongpi kachevoi arni, ni thelang tarik 4 arni lo. Lasi nelitum Hongkram Sport Association pen thengpi arong e pensi nelitum alangphan chikimo ponlo, chikimo pado ponlo. Ningkan an, ningkan 24 keplenglo. Ningkan, ningkan 24. Tangte lapuson athak pini, son athak kedeng ajaimek ason mo kevangji alang ilitum dengpon lang ma? Mo kevangji alang ta nelitum dengpon lang. Lapen kedamtang apor nanglitum lapuson asai dengpon bom ma? Dengpon bom. Nelitum Hongkram Sport Association pen, non la Hongkram High School pathu aklam along anchot. Railway Protection Force, RPF, NE Railway atum pen keton kelang asai kechiklem kemesen ajoksi train along kachonghudunver abangphu bangphi atum bang 18 atum aphan nep ingnang ponlonglo. La bang 18 atum aphan semi Dimapur, Jagiroad, Hojai, Lumding Road, Barpeta, Guwahati, Bongaigaon along pensi alanglitum aphan semi nep ingnang ponlonglo. Lapen alanglitum arideng along pensi mobile phone pen chenglok kaprek kaprek ador keso ahormu ta do. Lapen pangrumpet pen tangka lakh 3 ra suli 48 la 200 an tangka doji puta alanglitum pen pachini pon. Lapen kachingnangchek bang 18 atum aphan semi raikom saikhi atum pen cheparideng ponsi karju patertok asai dengpon bomlo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, domi thakme, kardom.